Nazdar lidi, vítejte u dalšího a posledního videa s Nissanem Navarou. Dělal jsem tam vepředu nějaký ještě věci, držák, baterky a kompletně jsem vám shrnul, co se tam všechno dělali, takže se hezky usaďte a vychutnejte si tohle video.
break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do, that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah bitch I ain't lazy. Track after track, I work on this shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I've got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seats as I spread with every word that I've said. How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. Tak, auto už máme na podvalu, připraveno na odvoz. Takže tady mám teda navařenou ten držák na baterku. Novej celý. Tady máme, a už jsem myslel, že to rezne. Tady máme tu výstuhu, tam se vařil novej jak tenhle předek, tak tady ze zadu se to nově vařilo ty konce. Jo, je to celý, oba dva rohy byly schnilý. Samozřejmě se to překrývá, tyhle svary, aby nebyly naproti sobě, aby se to pak neurvalo, takže jsou překrytý. Jo, tadyhle to jde až
až sem, tady to je až tady a tady zase naopak, to je tady, pod tímhle a tady to je venku. Takže to máme, špičky se teda na tom dělaly, tohle to se na tom dělalo na obou stranách, jo, vymodelovávalo. Tady se dělaly pak ty výstuhy, ty boky, tady, tohle to je nový, tady ty, nevím co to je, nějaký výstužky, tak na obou stranách, i tamhle, podlaha se tady dělala, oba dva prahy se dělaly, tady se vyvářel tohleto celý, tady se navářel nový plech po celém zadku, tamhle podlaha, tamhle kousek, celý vnitřní vlastně na obou stranách, tak, na obou stranách vnitřky těch prahů, tady celý, tady jenom do půlky a vepředu kousek, tohle se dělalo nový, vlastně tohle, no a to je asi tak vše, práh, ty dopadly dobře tam, tadyhle jsem musel modelovat ten konec, protože ty prahy jsou krátký, takže tenhle konec se musel dělat odsaď vlastně, jsem ho vyráběl až pocať novej, no a tak to je, tak to je hotovka. Tak tohle bylo poslední video s Nissanem Navarou, doufám, že se vám videa líbily, jestli jo, napište dolů do komentů nebo dejte like, můžete mi napsat i na můj e-mail, nepište, že potřebujete něco opravit, nepřijímám objednávky, dodávky nedělám, co ještě? A to je asi tak všechno, co mě furt píšete. A pokud se koukáte na moje videa poprvé, budu rád, když se k nám přidáte a vlevo dole dáte odběr a taky budu rád, když se kouknete na další moje videa, ať z oprav karoserií nebo výrobků z kovu a dřeva. U dalšího videa se na vás budu těšit. Čau!